3 days later. Selbe! Selbe! Hali ka pa mo dyan, may Selbe? Wala ka dyan, Timang? Aw, ano na nagpapakaraypas na nganik ta kan banwi ta? Entero ka na dyan nasisibot. Humalat ka! Kas bag-o ka pa man kaya dyan, may Selbe. Hali-hali mos na magbanwit. Grabe daw reklamo kan Timang na niho. Asi naman tab ika pa. Asi, tab ika pa kastahon ko igda. Kung makakua ka. Dai man po, may Selbe. Mahalat nas na po lugod ko igde. Ano, isa na magsubad? Ay, igwa na, Timang! Igwa na, Timang! Ha, sabi na si mo, Timang! Ay, na demonyado. Patal-patalon ka. Hay, ina mo sa kasama mo, ta ika kuminasta. Demonyado ne. Balik, balik, balik. Balik ka dyan. Ina mo sa kasama mo. Patal-patalon man palan, may Selbe, sira. Ano ta pinabuhian mo, may Selbe? Natural, bubuhian ko ta kasadit-sadit. Mahapot ka pang patal-patalon man sira na toho. Kaparehas sa namak mong duwa. Amuya akong makuas dakula. Ha? Ano na mas, may Selbe? Pati sira, ipaparehas pas kuyang patal. Grabe man. Purupunduhan mo daw ko, Timang, ha? Enterong grabe naman dyan kagit ilan mo. Kas bag-o pa ngani ko, hindi napapagal. Maray ko ngani, ika ta nagtutukaw kas na dyan, makakahagad ka ng panira. Kaya humalat ka dyan, ha? Hilinga daw, dakol na an. Dakol na po baga ni may Selbe, mauli na ta. Sa kuya na ni may Selbeng dakol, sa imo na po ning dikit, solo kas naman. Ay, undahom! Ako nagpagal, ako makakadikit. Ika patukaw-tukaw sana dyan, makakadakol ka palan. Sa sunod, kun arog ka kaanday, kalas kuya mag-iba-iba, ha? Tai malalatak-tak ka, asi Timang. Para joke, may Selbe. Dai man tao pagsubahas, may Selbe. Mga may Selbe, mauli na ta. Jokjok ang buhay mo. Dai mo ko magparajokjokan, ta dai ko nakikijokjokan. Uminot ka na. Alagad uyan sira na an na dakol, iyo an ihapit mo masarong. Iya.